Owes am Wanter, a kal a naass, et spillen 3 Bouwen nach an der Gaass. Se spillen a spillen a ginn net uecht, a ronderëm se gëtt et stackdäischter Nuecht. Se spillen a lafen ewech vum Haus, de breede Wee an zur Paart eraus an ëmmer nach weider. Si passen net op. An dann iwwer d'Uelzecht laanscht d'Schanz erop. O lauschter, do bléist schon den Zapestreech. Wéi ginn eis Jongen. Op eemol sou bleech? O Mammelikanner, wat gi mer lo man? Lo komme mer net méi zur Stad eran. Se fänken op eemol ze fäerten un a pake sech fest een um aneren un. Et mengt een, dohanne wier nach eng Luucht, do sëtzen der sécher nach an der Uucht. Se lafen drop lass a klappen un d'Dier. Wien ass dobaussen? Wat hätt der gier? O Här, sidd net béis, mir hunn ons verluer. Mäi Papp ass den Nicolas Roudebour, et ass e Schräiner, e wunnt um Fëschmaart, a se hunn ons d'Puurten alt zougespaart. Et wor wéinst dem Fänkes, et deet ons leed, well muer kréie mer den Deckel gefeet. Da kommt, meng léif Kanner, eran an d'Haus a setzt iech bei d'Feier a rascht iech aus. Hei ass e Wupp Zoossiss, lo iesst iech sat, an duerno, da ginn ech mat iech an d'Stad. Loosst iech se schmaachen a fëllt iech de Krapp. A wiem säin bass du dann, mäi klengen Dapp? Ech si Fetteg Pir aus der Waassergaass. Mäi Papp ass de Wiert vum Gëllene Faass. Dat do ass de Vicky aus onser Strooss. Säi Papp ass Koschter zu Zinniklos. Dat ass jo gerot, dir kennen ech gutt, well ech sinn de Metzler Jongeblutt. Dir gitt mer net fort, dir bleift elo hei, ech maachen d'Saach mat de Pätt muer an d'Rei. Lo huelen ech gaangs eng Matrass erof an do leet der iech drop an da gëtt geschlof. An d'Jéngelcher schlofen. E reift sech d'Hänn a laacht esou schlecht duerch seng schaddeg Zänn an denkt sech, Grumdi, dat ass eng Saach! Lo gëtt aus den Dréi do Jelli gemaach! En hëlt e laangt Messer, e schläift et um Steen, en hëlt sech e Bouf erbäi mat de Been, an eent, zwee, dräi rennt e mat sengem Knäip Dem Vicky duerch d'Kleeder, matzen an d'Träip. De Vicky mécht Ih! Du war et geschitt. En hat mol glat net ze jäize kritt. Drop schluecht en de Pierchen. De Kloos duerno, a schonns war déi grujeleg Saach gedo. Dunn huet en d'Jongen a Stécker geschnitt, gesalzt a gesolpert an enger Britt, ee Stéck nom aneren an d'Biitche geluecht a weider net méi Un d'Jonge geduecht. E puer Deeg dono hält vru senger Dier scho spéit am Owend en houfregt Gefier. Eraus klëmmt e Bëschof am Prachtornat. Sot Metzler, Ass et nach wäit bis an d'Stad? Här Bëschof, ëm dës Stonn sinn d'Puurten zou. Ma waart hei bis muer an huelt iech är Rou, ech bieden iech, bleift dach net op der Strooss! Ho, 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 Gott seen iech, Metzler, ech si Sankt Niklos. Ech fueren duerch d'Par an ass och gespaart, ech hunn ewell aner Wonner gemaach. Dass war Zinnikleeschen, dat seet iech genuch. Ech muss dach bei d'Kanner mat Spilles a Kuch, ech muss dach bei d'Kanner mat Spilles a Kuch. Ho, ho, ho! Mmh, ma 't richt hei no Jelli, dat mécht Appetit. Ech hu well laang kee méi z'iesse kritt, bréngt gaangs eng Zalättchen. De Mann gëtt bleech an 't gëtt em ëm d'Häerz esou schrecklech weech. E bréngt och eng Jettchen a setzt se duer. Dunn ass den Niklos an d'héi Luucht gefuer. Dees do wëll ech keen, deen ass mer net gutt, well dat ass kee Fierkels, Här Jongeblutt! Drop geet e bei d'Biitchen. An hieft säi Staf. Stitt op, dir 3 Kanner, aus ärem Graf a gitt erëm lieweg! D'Wonner geschitt, déi 3 krauche ganz eraus aus der Britt. Den Hausmaacher Jelli vum Metzler Jongbloed, haut exklusiv an der Promotioun.